Jottono hambai tei jottono khulumjago chini Tiprasa hasteni lukurokno. Haino hai tei waisa video ma khaimani belaino family matter ni o khalaimani, kharwi thanglaimani matter ni omo bo, khoroksa call khaiwi sahokha. Bwrwi hinkhe Atharabla kamini, Yaloma kamio hajak sokphaimani. Bwsaini bumung Arun Chandra Jamatia, bohini bung Salu Jamatia. Je kwcharo je khar thanglaimani hinwi bumung je chwla najak tongmani hinkhe bwlaino Komla Sadon Jamatia, para hinkhe Rubber Colony, West Dulukma hwnjago. Hinkhe borok call khai sahokha, omtwi omtwi khaiwi, mane 26 tarik June 2024 ni salmari, morning time ni 9ta somoio nokni ongkharwi kharwi thangkha hinwi borok khobor rohorkha. Hinkhe borokni details rok bo rohorkha, phiya oro correct khlaiwi borok bo romaya kho, mane sondeho mulok bai ma samani chwla je kharwi twlangmani hwnmani bai borok bo aswk clear khai maya kho, mane hai sondeho mulok, mane borok bo bai no hwnwi idea khai namani. Phiya idea khaimani bisingo bo tongo, borok kwbangma no bo bai kok salaijak, koklaijak rok khe majak hwnwi, hinkhe o chwlani nogo bo bwrwi ekdin thangwi berai phaijak hwnwi rok bo salaikha. Khe boni bwswktwini kisa video khaidi, o bwrwino je jaga phano nukha hinkhe boni bwsaino kisa contact khai jabaidi hinwi. Hinkhe chwlani koimung, bwsaini koimung hinkhe omo hai, bo kakya, tabo phano jodi phirok phaila hinkhe bo bai songsar khawi tongphinai hinwi bo lukurokni thani o koimung yapharkha. Hinkhe phaidi, buma, chwlani buma tei bwsai kok samani no norokno khna rwo no. Je last phai o, last o kok kwcharnani muchungo chini Jamatia hoda rokno bo haino chini hoda okora song no khunumwi ang koijago. Omo hai chini somaj o khalai bilai tongmano chwng bahai khe kasumani ba bono kisa uansuk laha hinkhe ba kisa mane decision nalai laha hinkhe belai no chanai. Hambai, hinkhe phaidi chwng o kok samani rokno chwng lukurokni thani o khna rwlaio no. Hambai jotono. Hello. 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 Hello, khna kha de khorang? Khnago. Nwng khe sabo kwlai kha? Ang khe chwlani buma. Tago bwrwi khar thangnai hwnnaini bwsaini buma. Boni buma. Bahai bahai. Tama rok lai abo hai khar thangna nangkha ba? O, borok thangmani dino khe ang bo kheto o thango. O huphung rok hogani ta mai borani. Hingke ani bwsai khe buino oro yago thango. Hingke obo koino kwrwi ani bwsajwk mangnwi nogo tongo ta. Mane ta kharnai hingke nini bahanjwk swlai tongo. O ani bahanjwk, ani bahanjwk okra no. Ani bahanjwk okra. Hingke o borok kwnwi si bangkhe bwsajwk bo nogo tongo ta. Bwsajwk bo nogo tongo, hingke ama biya thangna hi, homni Udaipur o thangna hi sa phu. Hingke ba o hake mang si thangma ba kagoj khai phu, sel hel rok ni bo hi bo. Hingke ba hake thang hi khakai tong hana ta bo bo. Hingke ang haba thangwi huksung hok baiwi no phaila, phaiwi kisa ni bangwi pairwi kwlang sinai hi hobwi phaiwi aphuru khe ekta rok bunai laha. Ekta bui tong ha ta. Khe aphuru khe ho ha. Ama bachwi le biyang bo lamok thang ha. Hi hogo. Hingke bo ha, biyang lamok thang, hi homale borok. Ani bwsala hingke no nokni raba kisa tongmano bo rabo horni 3ta o. Hingke ayang ta hasani bwchwini no bo baga raio. Hingke oro 3ta o rai kwlangwi ayang 4ta digi thango. Hingke thangwi bo rate rate rai paibai thumbai laha hingke hai sarigo bwchwi song rok yago thang phio lai tamani hi. Hwnkhe salsa salsa hakhe mang no ta. Hwnkhe bo sarwi o phaio. Ani bwsala ta. Hwnkhe sari o phaio. Phai phuru hwnkhe o obo nini bachwi biyang thang hi ani bwsa o borok thangma dino swngha phu. Swngmani no abo bachwi lamok si thang ble, lamok thango, hi hwnla hwnkhe bo doro doro khaiwi phaila hata nogo. Aphuru khe ang sok phaiya kho. Nogo phaiwi se ada rok, nini boni goina goisa rok, thung borok bo check khaila ha. Check khaima si sim rok, nai nemlo pairoi sokhlaiwi, o sim rok no sokhlaiwi rungwi delete thung khai rok baijak phu. Hwnkhe Aadhaar bo kwrwi, borokni kagoj rok, document rok kwrwi, khe bo mo hakhe se khar thang la na hi bo hai soino lamogwi scooty chalogwi rutuk tongwi la Udaipur rogo. Hwnkhe ang bo habani phaila ta aphuru khe. Ama, bachwi le kwrwi kha. Ang bo biyang twma kha ba, khorang rok kwlwi baila. Khorang kwlwi baimale, twma khaisinai hi dangsa achuk laha. Biyang kharwi se thang ha hwn ble. Bahai khe swba ba, twma ba, hi hwn ha. Takle khobor mo correct khe malai kha. Bo o chwla bai khar thango hinwi je photo rok ma hwnmani. Kaham khe ma sok ya. Kaham khe ma sok ya hwnmale o chwla khe bo gose ya. Chwla bo gose ya, ang tei phiya kemo se himya phro video call khaimani. Video call o se kemo khe phunugo. O chwla ta. Ang kemo si hi gosiya wng tongo. Hwnkhe bono gosiya hwnkhe o yaphango khe bo o ta ani hasani dol rokno bo bai kharwi thangnai hi age pho sajak tong phu. Photo rok. Hwnkhe photo rok mawi ta abo rogo ani bwsa rok kila thana o thangwi o sim no check khai mani o chwla ni photo manjak ta. Borok o police rok tikhlai. Tikhlaiwi rohor o chwla no. Hwnkhe chwla rok no wngwi tabok hwnkhe bo de boya de gosiya wng tongo hwnmani ayang o chwla ni bwhwi. Boni guardian bwhwi, boni bwhwi no, boni bwhwi ni buphayung ako khe tak ang nogo phaiwi sawi bo no wngnai. Bo hakhe tonglang abo tong hai mang si. Bwsai bo, bo bai khe khorok bwrwi kala ha phu. Bo se bo hwnkhe boni bwkrajwk sorok sa phu, waisa berai phaijak. Berai ni phu waiklai ani hajwk. Oh, borokni nogo? O borokni nogo, nok naiwi phu. Ai bobo tak sa phai ta. Tak phai, phai tak thanglai la, hachal ma ba hi. Hwnkhe bo hi confirm khe silaiya kho aswk wng tongkha tana. O chwla kaisa si gose ya. Thung miliwi tongo ta. Hwnkhe o bwhwi sama bai, yang wngma bai, o chwla khorang kwlwijakma bai, kok sama yang wngma bai, milijak wng tongo. Nini bwsala le nok ta o gandaro de tong? Mai chai tongo, tei miya o mai chajakya ba. Ai. Bo bai de salai phina. Bono kisa kok saro tini ta. Mai chai tongo, hong hapo sabai tongo. Hello, sir. Dong khe nini bwhwi khar thangya kok swkang le mungsa de khobor rok nwng idea rok kwrwi de ba? Si ang bai bo, o chwla bai waini okni se dwkmani dwk tong ha ta. Hai ang bai ma majak horo, hor kuthuma kuthuma sa waitham majak la. Nwng waitham majagwi se tongo, hwnkhe bo nwng teisa kati rw maya de ba, nwng sotorko khe tong rw maya de ba. Phone rok twi rwya khaiwi, kok lama laya jar khaiwi. Ako hai rok wngmano hinkhe kha kamaya ko. O khairoksa wngnai no to, kebo kha kaisa maya hai se le. Ai, no bo kisa khe si je bo, bo hai wngphuru ni simi. No bo kha se bathak liya, jephuru ano jole bani mang simi nong si. Norok bo nini ama bai ma walai phuru hi nama hai lore borok le bahai. Boni ama bai? Nini ama bai ma walai phuru. Khwnao ta kisa. Ani bwhwi ta. Tongmung chayani bagwi ba hongjak siya do. Mane kono hayani bagwi khaimani ya na, phwrwngmani bagwi se. Phwrwngo. Sebale ha, ha khaimano sebale honai ba. Hayani bagwi se ma phwrwngo. Khe nwng le ta tma hi wansuk tong ba? Ang ba naphinai hi tongkha. Bo phirok phai phikhe ta. Ama bai sagra da ang basono yagrok sugra. Sir, o ang tei kisa sa muchung khota. Obo, o chwng le obo mani si ba, borok le hai thwng phu, sok phu rok, kosto rok, rok hi si hoi tongo. Chwng le ma kisa khwnago. Bwkrajwk bai jephuru phuru walai lagwi sino. Na ble. Ang sir dala samani tongla hangkhe, para borok bo pairoi no sibainai, boni nai bo aswk si thango, o hasani nai ta. Hasani nai bo sibo. Ang jora, bwswk jora twi hai wng tong. Ani parani borok bo thung sibo. Ta oro, obo ani para kaisa ya. O Jolema, Jolema digi bo swngma bo. Ang bahai khe bo tong. Ta bangma bo nini hasani para hwnkhe borok lai? Athrabla. Athrabla ni ta Yalma o hajak sok phaimani sina? Oro sok phai sin, obo bo chini para o ta. Chwrai bwsa tete khe si 15 bosor sa si kanai ya kho, aphuru si hajak sok phai, mungsa rwngya siya khe. Je card rogo nukmani se 13 bosor rogo khe si nuk tongmani. Aswk khe nirok bo nuk bai na. Aswk phoro sok phai si ang palai tei phaibo. Ang ta borok no kono mote, kono mote khe nok rok tangwi nalai di hi rang bo rwo. Sorkar o ma mungsa se bwkrajwk bai phano tongwi mili mali walai pho soklai pho hwnkhe to to bo ek ba bwsai bwsano se yakai khar thang hwnkhe bo dala kok hai thang sa. Ang khe sir bono khe no hwngo. Ang kosto ro ha, bwsai kosto ro ha hwnkhlai. Chamai jwngni nogo phano, borok nogo phano khar thang di. Hai se. Oino chwla bai le khar thango nang ya ta na. Hwnkhe waisa gothona wnglaimani hwnkhe hai. Je borok kaijaklaimani waisa le bujak phaila ha. Bo bo twmani. Bo ba kisa masa ba ma bula lainai, ma hong lainai, kok ma bang lainai. Waisa si aswk 9 bosor wngnai laha borok kaijakmani. Aste bosor kai tong ha. Hwnkhe 9 bosor o kanai laha, aphuru bo bahai khe borok bujak ang sai khwna rwna. O boni buphayung bai boni piyai ano oro yago phai. Nok dalai rok thani. Mo si 4ta somoi o si khogwi thang bazar o. Bisramganj o. Sonibar. O Mongolbar o sina, Mongolbar. Hwnkhe Bisramganj o ba Roibar bai Bisibar si ble. Bo si aswk soida o si bazar khok thanglai. Bo si yang ni phaiwi ang bo aphuru khe nok kwrwi o dogan thango. Dogan thangma si bwsai bai hosojak laha. Nogo khe bo kwbangma twrwng khlai kwlangjak. Nwng biyang thang, ano thaisa pho sama ble, ang nogo se tongo. Omo se sipak phalwi hi se homo khe bahai khe thapra roi rwjak laha. Thapra rwla hwnkhe ba bwsaino bu hwnkhe ba bulaijak khe ma phai ang dokanni phai phuru. Hwnkhe kwnwi no, kwnwi no ang ani bwsano swkang bulaha. Aphuru no je borok kaijaklaima bo walai laio, borok kaijakmani bo bulaio. Twma wnglai lang hi. Khe bo walaimung rok kwrwi para pha swngna o ano bisa chaya hinkhe. Borok bo de walai lai, bo de bulai. Nirok ano bisa chaya hinkhe ta borok kosto de khlai hi. Aphuru nini bumung khe twma kha? Ani bumung khe Krishna Rani Jamatia. Borok yani guardian no sang nahai phunukjak. O walai phuru ta. Aphuru walai ma si acid twi si bolongo khar thang khe. Hwnkhe acid twijakno bangma kiri sinai na ble. Acid twi si khar thango koi. Hwnkhe tak le ani nahajwk bai kono khobor rok malaiya kho, contact rok kwrwi kho. Phone bo twlangya. Alka nok rogo de chobwi rok tongkha samaya kho. Kemo twlangya rok khe alka nok rogo phano tonglai ma ble khe ang ni oro sok phaiya sai tongmo ta. Ang khe sar dara na kha ka kha. Ta bo phone bai phone nama bo je twi ha sano nok bara tongwi tong hai khaka bo. Nok bara tong ha. Nok bara tong rw hi bwhwi bo hoi thango ta. Bo boni nogo sa se bo tong rw nai ya hi. Oro camp rok to tong rw maya bwle. Camp o to tong rw maya no. Miya phro video call khaiwi phunuk tongo ta chwla. Ang camp o si hi. Dok aswk kok. Hambai. Call khailai mani bagwi.